Ama vel thawng in hika ah Bawipa thangṭhat khawhnak caanṭha kan serpiak caah Bawipa sinah kan i lawm tuk. Hika ra khomi zumtu u le nau hawi le kom vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha hmasa bik a chim ka duh. Le atu kan sayapa zong hika ah mission inn caan hman dingah na caan sunglawi nang kan pekmi cungah kan i lawm tuk timi kha na cungah chim ka duh. Le atu cu worship a kan hruaitu ding kha cungkai ding kan sawm hna. Kan caan hman ding kha keimah chairman pumhrawitu ka si lai i keimah nih hramthawk thla ka cam chih lai. Cun chawca thlacam kha Pu Van Ceu Mang nih a kan hmangpiak te lai. Chawkholh lio ah solo Siamah Lily Zothang nih solo an kan sakpiak te lai timi kha chim ka duh. Cun a donghnak ah kan sayapa nih thluachuah a kan pekpiak te lai timi kha kan cam hman ding kha kha si lai. Le tu pumhruaitu ding ah Baibal kai thimmi hmun hnih ah ka van rel lai. Pakhatnak Johan ngan 15 a hme 16. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si: Pakhat le pakhat i daw u, a ti. Pahnihnak. Salm fung 68 relnak 19. Nikhat hnu nikhat kan thilrit a kan changtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamtu Pathian a si. Kan Pathian cu mi a khamtu Pathian a si. Amah cu Bawipa kan Bawipa thihnak chungin a kan chuahtu a si. Hallelujah! Nikhat hnu nikhat kan thilri a kan chang zungzaltu hi kan Pathian a si. Cucaah amah cu zungzal in thangṭhat ko hna u sih. Keimah hna hika ah nan sinah ka chim ṭhan lengmang voi hra ka dir khomi hi a dawtnak le a vel thawng a si. Bawipa dawtnak le a vel hi a ngan tuk hringhran. Ruat lo awk hi a ṭha hrim lo. Kan Pathian hi a ṭha hringhran ko. Cucaah kan thinlung, kan ruahnak hi Bawipa lei ah hin ruat le karhlan le thangṭhat hi a zungzal in kan lungput hi si ko seh timi kha chim ka duh. Sile cun hramthok thla van cam ta lai. Hallelujah, dawtu ka Pa, hmasabik ah na min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Bawipa, zingka in Thiang Thlarau nangmah nih nang kan umpi i kan kal kan umnak ah Bawipa, nangmah nih lam na kan hruai. Thawngpang ṭha he na kan umter Bawipa, kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, nangmah tel hlah lo cun na vel hi um hlah lo cu Bawipa, zei hi dah kan i huah hnga? Ka Pa cungnung bik ka Pathian, hallelujah, ka Pa, na kan dawtnak hi a ngan tuk hringhran. Kanmah le in Bawipa kan i dawt kho hrimhrim lo Bawipa, rak kan ngaithiam ko ka Pa. Hallelujah ka Pa, tuzan caan ah Bawipa, tuzan lei caan ah hika hmun ah Bawipa, nangmah thangṭhatnak le Bawipa, nangmah sinah Bawipa, pumpeknak Bawipa kan nei ṭhan lai Bawipa, cungnung bik ka Pathian Thiang Thlarau nangmah nih rak kan umpi law, thlacamnak in siseh Bawipa, chawva in siseh, hika Bawipa hlasaknak in siseh, Bawipa na thawngṭha in siseh, Bawipa Thiang Thlarau nangmah sinah rami ṭhawnnak Bawipa nangmah sinah rami Bawipa thluachuah si i Bawipa kan caah hika hmun ah a rami vialte kan caah Bawipa Hallelujah cungnung bik ka Pathian pumpak cio kan caah Bawipa na dawtnak le na vel Bawipa kan thei chinchin in Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih rak kan fianter law Bawipa nangmah nih rak kan chunglei ah Bawipa kan ruahnak ah Bawipa nangmah nih fiannak le theih khawhnak rak kan pe hram ko. Na fapa Bawipa nangmah nih hmang law a lei le dang hmurka An kan chim lai dingmi na bia Bawipa cungnung bik ka Pathian nangmah nih Bawipa Hallelujah ka Pa hmang law nangmah sinah a rami Bawipa a thlah lai dingmi vialte Thiang Thlarau nangmah i phuang hram law kan hman ding mi le Bawipa chan kan hman ding mi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh. A hram thawk in a dong tiang Thiang Thlarau nangmah lampi umpinak le lamhruainak kan herh. A dong tiang nangmah nih lam kan hruai ko sawh tiah cu bia vialte thinak a tei a tho ṭhan Nazareth Jesuh na min pakhat bochan in lunglawm in thla kan cam Pa Pathian. Keimah ka dir ti la lo a dongnak ah khan kan pastor pa cawnpiaktu nih thluachuah peknak kan cang kan ti ter la timi kha kan chim tu. Kan dihlak tein hla thiang i hrawm ding kan rak der hna lai. Kan thinlung innka kaupi ong hna usih law thinlung dihlak in lungthin a dingmi vialte hna timi kan thangṭhat hna lai. Lungthin a dingmi vialte hna Jesuh sinah. Lungthin a dingmi vialte hna, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawipa Jesuh aa thim vialte hna, ngeihchia thinphannak kha hlaw tuah. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawi Jesuh kha lawm cio tuah u. Van le vawlei zong kha u. A kut chung ummi nan si. A nunnak in a kan tlanh cang. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawipa ralkap vialte hna, rul hreu nih ngei hmanhsehlaw, Jesuh aa zummi vialte kha ral vialte nakin an ṭhawng deuh. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Chun caan ah khuamui hmanhsehlaw, Chun caan ah khuamui hmanhsehlaw, khuamui nih van phen hmanhsehlaw, khuamui nih van phen hmanhsehlaw, na thlarau ṭihnak a um lo. Na thlarau ṭihnak a um lo. Nunnak a dongh tiang in zum tuah. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah. Chun caan ah khuamui hmanhsehlaw, Chun caan ah khuamui hmanhsehlaw, khuamui nih van phen hmanhsehlaw, khuamui nih van phen hmanhsehlaw, na thlarau ṭihnak a um lo. Na thlarau ṭihnak a um lo. Nunnak a dongh tiang in zum tuah. Nunnak a dongh tiang in zum tuah. Na kan dawt thawng kha Bawipa ka thei cang. Na kan dawtnak kha ka chim. Zumhnak in na sin a kai chin ka duh. Na ke hram ah um ka duh. Jesuh ai vailamtahnak kha keimah kha ka naiter tuah. Nai chin, nai chin, nai chin, nai chin ka Bawipa. Nai chinter nangmah sinah. Pathian na rianṭuan awkah ka thleidang. Pathian na rianṭuan awkah ka thleidang. Nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak hmu seh, kei ca nangmah nawl si seh. Jesuh ai vailamtahnak kha keimah kha ka naiter tuah. Nai chin, nai chin, nai chin, nai chin ka Bawipa. Nai chinter nangmah sinah. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka hmu. Kan dawi tuah cio bantukin kan in dawt, na ka chawn ahcun ka duh. Jesuh ai vailamtahnak kha keimah kha ka naiter tuah. Nai chin, nai chin, nai chin, nai chin ka Bawipa. Nai chinter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo. Thihnak tiva tan hlanah lawmhnak bik kha keimah nih ka hmu lai. Thluachuahnak ka hmuh tikah Jesuh ai vailamtahnak kha keimah kha ka naiter tuah. Nai chin, nai chin, nai chin, nai chin ka Bawipa. Nai chinter nangmah sinah. Kan dihlak tein kan rak ṭhu hna lai. Thla kan cam hna lai. Zeizong vialte a uk i a cungah nawl ngeitu a lianngan bikmi kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, nangmah na dawtnak le na velngeihnak thawngin kan i Khrihfabu hna mission awareness a zan khatnak zan pumhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa, nangmah na dawtnak le na velngeihnak thawngin na fale hna zong damnak thluachuah na kan pek. Thluachuah rel cawk lo na kan pek, kawl khawhnak na kan pekmi chungin kan sian tawk thawhlawm na hmaika kan rak ratpi ṭhan cang. Bawipa, hi thawhlawm hi nangmah nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak law nangmah sunpar lianngannak a langh khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram. Petu vialte hna zong a let 30, a let 60, a let 100 in thluachuahnak pe hna law Hmailei zongah a kawl khomi, a pe khomi fanu fapa pakhat cio kan si khawh nakhnga zong nangmah nih na thluachuah za he lam kan hruai law kan umpi hram. Kan caan a tang rihmi vialte zong Bawipa na kut thiang chung ah kan in ap. Tuzaan thawngṭha kan chimtu Siahre zong nangmah nih hmang ṭhan. Na sunpar lianngannak a langh khawh nakhnga a hmurka a lei a dang tiah na thiang thlarau in Bawipa lam van hruai law van tuam law van hmang hram ko. Hi kan i pumhnak chung crusade kan tuahnak chung chung vialte zongah kan Khrihfabu chungah thihlonak zeihmanh um lo tein tlamtling tein hi zong hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak a langh i kan dihter khawh nakhnga a karlak zongah siahre le a chungkhar si hna seh a Khrihfabu zong nangmah nih thluachuahnak pe hna law nangmah sunpar lianngannak caah hmang chinchin ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Kan nunnak kan caan kan program a tang rihmi nu Cathiang chungah a buin na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeidah kan fial timi si lai. Sermi thil hna hi zei he an si? Zungzal hnangamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah a kan fial zumtu nang le kei mi vialte kha man conak hnga daithlan ding kan si hrim lo caan ṭha a um lio ah hin kal cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le rumnak na thil ti khawhnak hna hi a sunparnak ca a si. Na ngam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. Zeidah a kan fial zumtu nang le kei mi vialte kha man conak hnga daithlan ding kan si hrim lo caan ṭha a um lio ah hin kal cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le rumnak na thil ti khawhnak hna hi a sunparnak ca a si. Na ngam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm. Zeicahtiah cun ka duh a ka chimh ah khan a si lo keimah cu fial awk si lo eh keimah chim ding phun khi si lo a dang hi kan siate tampi ben um cu anmah nih an chim ding si keimah hi cu chimter hlah law ṭha lai ka ti a si lo kan duhmi um te zeidah si ka ti Vei ah mission rian nan rak ṭuannak he na kalnak kong kha na chim lai a ka ti. A sa sitak em cu ka ti. A dang cu a dang na chim lai lo hi a ka ti. Bia hi fakpi khan a ka chim hi a dang kong zeihmanh na chim lai lo maka mission rian nan rak ṭuanmi kong kha nan rak kalnak kha na chim lai. Maka kha chim ah hin kan in auh mi sia ka ti. Tuzan hi um lo i dangdang zong ka chim pah lai. Nga ca khan um lo i van ṭhat pah si tiang ka ruah i. Si tampi ka lawm. Senior pastor thawk in pastor vialte nan dihlak cungah siseh Khrihfa upa vialte le cu mission department cungah siseh cun Khrihfabu pi nan cungah khan tampi ka lawm ti hi ka vun nolh ṭhan duhmi si. Pumpak zong nan ka dawt ti kha ka hngalh. Cucu ka lawmhnak zong kha si hrimhrim. Pathian nan duh nan tlaihchannak zong kha si ti kha ka hmuh i tampi ka lawm. Tuan caan i kan dihlak thazaang la ṭi usih tiah ka vun duhmi hi voikhatnak i chim kau ngai khin ka vun ruat ve ko na khan zeisihmanh ah kan hei chim kho lai lo nain a va huap khawh le va huap ve ko lai kan thinlung ah Pathian nih rian ṭuan hram seh tiah ka duh i Matthai a ngan 28 a hme 16 in khan tanglei kha ka vun rel lai. A zultu paleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chim a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lung awṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Khuazakip ah va kal u. Miphun vialte kha ka zultu ah va siter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u. Kan fialmi hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Ti kha si tlang li te khi mah hi khi kan Bawipa nih hin a kan fialmi rian a si. Rian sunglawi tak a si. Tuzan caan ah a ka dir tik zong nan hmai nan Khrihfabu hmai nan hmai bak i ka dir tik zong hin keimah nih ka hei si khawh lo tuk mi pi chim ding zong khi a lo ngai ko. Hi tluk rian lian ngan Pathian nih a kan fialmi rian ah rian tampi zong khi um lo pakhat lawng si tiah ti usila kan palh men lai lo. Bawipa nih dangdang cu i do ti te hna khi a kan chimh. Ṭuan u tiah a kan fialmi hi mahi lawng hi si. Mah cucu rian ṭuan u tiah a kan timi mi thil pakhat te kong i vun dir hi a sunglawi taktakmi zong a si tuzan caan zong hin keimah ca zong ah a thar in zei kan ti lai ke a ka theihter ṭhan tu maw keimah zong a ka theihter ṭhan tu Pathian rian ka ṭuannak hi zeidah a si Pathian rian ka ṭuanmi zeidah a si siseh ti a ka hngalhter ṭhan tu zong a si e Khrihfabu zong hi program nan ngeih tikah hin Pathian rian kan ṭuanmi hi tah zeidah a si taktak cun kanmah nih kan ṭuanmi zong pumpak in kan ṭuanmi zong siseh ti pumpak kan kan thawh kan burmi mu thla kan cammi zong siseh Khrihfabu pi ah kan thawhlawm aa fun i kan pekmi le kan ṭuannak zong hi tah zeidah a si taktak ti a hun kan hngalhter ṭhan tu le ke fiang te kan hmuhter ṭhan tu ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe seh ti kha atuan caan hin ka ruahchanmi cu si. E keimah zong mission rian mission cu kei pumpak kalmi hna cu chim tlak lo te khi a si nain ZBC nih nan ka hngalh piak ve ka pastor tuan hawi nih khan an ka hngalh piak ve cu cun tuan caan ah hin siathla zong nih mati khan nangmah na ṭuanmi le na kalmi bak te khan na kan chimh ko lai ti khat a ka tinak zong kha a si i zong cu ka lawm tuk ho mene khi an ka theih piak lem lai lo mei hi mission rian i a kal ding phun zong cu a ka ruat theng lai lo e asinain mah te kha chim tlak lo te ka rak i tel ve mi te khin an ka hngalh piak mi cungah khin ka lawm taktak ti kha ka nolh ṭhan duh lengmang mi a si i hmailei zong ah hin cu mission rian cu kan ṭuan peng ko lai. Zeiti lam in dah kan ṭuan lai ti tu cu peknak lei zong in a si lai, thlacamnak zong a si lai. Cun kan thinlung hrimhrim kha mission mind te mission mind timi mission lungput, mission lungthin kha a ngeimi si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Atu ah kan pastor zong mission rian a ṭuanmi kha an dihlak nawn hin a si ko lai tiah ka zumh i e cucu Pathian thluachuah taktak khi si. Falam ah hin sianginn cu ka rak kai ve. Falam cu ZBC kan rak timi kha si kaw ZBC kan rak timi zung umnak pi kha si kaw center taktak si Laimi vialte center ah khan kan ruah i cu cun ka cun ZBC le ZTC cu aa naih te khin a um i CCOC zong khi kan hmuh lengmang ah CCOC pawl ngaknu tlangval te pumpek pum aa pemi rammui ah rian a ṭuan dingmi cun revival group tiah timi pawl kha ka kip te rak kan vah tu na kha na mitthlam ah cuang kho rih lo upa deuh cu mah pawl kha kan hmuh lengmang hna an hlaremh kan theih an hlasak kan theih pumhnak an tuahmi kan tel ve zong ah khan an chim an phuan Falam biakinn pi thawngṭha bia an chimnak zong khan kan i tel ka cun sekatnak ti pumh apnak te hna an tuah zong khin kan hei kal tawn i mah hi ka thinlung hin a rak nung tuk ve. Oh, keimah hi na hi mah bantuk hi a kal kho ve ka va si te hnga maw? A cawn lawng ma mission kong ka cawn ve te hnga le cun a mi an kal mi lawng hi ma ka theih ve te hnga ti khi ka hmuh ve te hnga ti khi ka rak ruat tawn. Mah i rak lar ngaimi bia cu zeidah si ti cun na feh ding maw na thlah ding ti kha si. Theih ngai rih lai hawi le pawl nih cun na feh ding maw na thlah ding ti kha si. Na kal lai maw na thlah lai dah? Na kal lo ahcun na thlah bak a hau ti kha CCOC hi amai thlakmi bia pakhat bak a kan aa cang. E sermon nganpi tlangtarpi bak khin mah cu aa cang i a chimmi paoh nih kha bantuk kha rak chim khi a si. E kan tlangtar tak cu khi zei kan ti lai Chin for Christ in one century ti kha si ko e. Kum zakhat chungah Laimi kan dihlak Chinmi vialte Khrihfa kan si le zumtu kan si lai ti kha tlangtar ngan bik cu si. Kha kha tang ah khan sermon pawl kha tampi rak um hla ṭha ṭha tampi kha rak um i an hla men kei men hin tampi ka rak thiam. Atu ah atu lio ngaknu leng le val timi kha maw mah zong kha kan hlabuk chungah an kan ṭial piak kha. Mah zong khi atu an ṭialmi hmanh khi original a si lo tiah keimah cun ka ruah. Mah tluk hin ka rak hngalh ve. Ti ma cu cu Bible siang ka kai hlan ka tlanval ka ti ka tlanval sasai hlan ngaknu nih cun an ka uar ngai cang ko nan keimah nih ka uar hna lo bia. Mah ruang mah mah lio chan hrawng i an rak sakmi cu seh a ṭha tuk i mitthlam bak hin kan rak ngaih tawnmi le keimah ka rak sak bal ve mi khi rak si e. Cuticun Bible siang cu kan kai tikah ka kal ve te hnga maw ti khi ka lung ah khan ka ruat pah tawn. Asinain ka kal kho ve lai ti khi cu ka zum lo. Asinain mission cu kan kan cawn ve ṭung. Mission rianṭuannak kong kan cawn ṭung. From Jerusalem to Eranjaya timi cauk ṭhapi mission history in ṭialnak tanak hi mah khi cauk pi tanak hi zeimawzat kan rak rel. Living David Livingstone kong te hna, te William Carey kong te hna, Adoniram Judson kong te hna, mah te hna an ṭialmi kan rel tikah khin oh mah tluk rian sunglawi, mah tluk rian ngan, mah tluk rian ṭha hi ti kha ka lung ah khan rak um ve tawnmi kha si. Kal taktak ding khi cu ka hei tuak bal lem ve lo. CCO sia pumva e pek zong ka ka ruah khawh ngai mi zong khi a vun si lo ka pemh lo an ti lai cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih keimah zong cu ka thinlung a rian ṭuan ve. HBC nih khan pastor rian 2000 sorry 1995 te tu som 30 le kum khat a luan cang he sau ngai cang. Mah 1995 ahcun pastor cu ka lut ve. Mah kha kha kum chung lila khan mission field kan ṭuan ve lai ti kha Khrihfabu in mission rian kan ṭuan ve ko lai ti kha HBC nih khan an rak timhmi khi rak si. Kan ṭuan ve ko lai, CCOC ah cu kan ṭuan ko, kan pek cu cem ko lai. Asinain kanmah te nih mission field kan ngeih ve a ṭha ko. Atu HBC nih, sorry, CCOC nih a ṭuanmi cu Laitlang lawng a si, Lairam lawng a si. Kawlram hmun dangdang ah rian ṭuan awk tam tuk hi a um rih ti kha atu kan pa, kan patar Reverend Dr. John Mang Hup khi amah nih khin Diminthe thesis ah khan dissertation ah khan a rak ṭial i mah ti khan a tlun cang ka khan mission rianṭuannak kong cu a kan chimh lengmang kan chimh lengmang Khrihfabu cu a rak kan chimh lengmang i khati khan a rak kan ceihpi i biakhiahnak an rak tuah i 2000 sorry 1996 in mission rian kan ṭuan lai tiah biakhiahnak an tuah. An tuah i cuticun mission rian ṭuan ding kha timhtuah a si. Khoi ka dah kan ṭuan lai zong kha hngalh a si lo. Asinain amah he a hawikom a simi a Su Chin i an siapa pakhat sia Ngian Kuin he khan an i chawn i cuticun mission field kha rak timh kha a si. E mission field cu atu Makui Tai mu Makui Tai e ngaphe le min hlah timi kan hrawnghrang tlangthluan a Su Chin pawl umnak khe maka khin field survey kha thi cangmi Reverend Ni Hu te he kan ukham te pawl in vun theih manh rih lai e hawikom zong an si men lai meeting kai ti bal an si men lai mah ti khan an rak timhtuah e cuticun mission field cu a vun fiang i a su sinah kan ṭuan ve lai mission field kan ngei ve lai ti kha a si. Biakhiahnak an tuah nain khuaruahhar simi cu HBC pawl nih biakhiahnak an tuah nain ahodah a kal lai timi khi pakhat hmanh um lo. Pakhat men um lo i ka zoh ko. Ah, mi biakhiahnak cu kan tuah. Pastor kan luhka te cu si. Mah ah khan ka lungthin bak hi a ka suk thluahmah cang. Oh, mei he a kal ding an um ṭung lai lo. Kal ding an um lo ahcun HBC zong hmual kan pho lai. Zeitindah a si lai ti zan ngelh lo te hna bak khin ka um i mah ti cun keimah cu tengtile bak hi kaa ser. Bible ca hi ka kau, ka rel. Bawipa, zeidah keimah hi na ka duhpiak ve mi si hnga? Zeitindah na ka ruahpiak hnga ti kha Bible ca cung khan kaa tuak ve. Ka mitthlam ah khan tampi cuang ZTC siang kan kai lio i phung an chimmi vialte cuang dih na feh ding maw na thlah ding ziah ka thlah kho fawn ṭung lo minung thlah kho ding zong tangka zong ka ngei fawn lo ziah na feh ding maw ti ah hin keimah te hi ziah kal kho ka si ve ko ṭung hika zawn hin ziah ka kal lo ahcun ahodah a kal lai ti kha zan khuadei bak ka lu chung in rian rak ṭuan cang. Oh, Bawipa mi hi kei san kei santlaihnak a ngei lomi mah kalnak ding ca hin mah hi rian hi Khrihfabu ah na kan pek a si men ko lai ka ti. Ka tuar ti lo eh. Upa sinah ka hung chim ko. Mission rian ah hin keimah ka kal lai. Nan ka kalter ahcun keimah ka kal lai ti ka ti. An khuaruah khi har tuk. An tuak kho ve lo. Ani an i ruahnak ahcun ka dangdang minung kan auh hna lai i ka dangdang deuh mu saya pawl cun sisiau rak kal bal mi hei ti an hngalh an theihmi le khati bantuk i kha kan sawm hna lai ma ti khan kan fial hna le kan kalter hna ti kha an lung khan an ruah pah mi kha rak si upa pawl nih khan asinain keimah nih ma ti khan ka ti tikah al awk ṭha ti lo. Mah kha khan an vun i ceih, an vun i ceih i upa pawl cu an vun i ceih i tlawmpal ah khan kan rian ṭuan ṭi hoi, pastor rian ṭuan ṭi hoi, Siangun Ceu Thang tiah kan timi kha mah nih kei zong ka kal ve lai a ti. Pahnih kan hung si cang. Mah cucun a kha pahnih lawng cu si kho rih lo. Zeisimen Bible sianginn a awng ciami hi vei an um ko cucaah cun kan chimh hna lai mah hi kan sawm ve hna lai tiah an ti. Cuticun a sia Cung Hu Mang tiah kan timi le cun siamah Saizi timi kha upa nih an va len hna i kha sia te pahnih an tlamtling cang i nannih zong hi zei si hmanh ah pei ah kan kalpiak ve law Khrihfabu rian ah hin Pathian rian ah hin tiah khan an rak ti hna i cuticun minung pali cu kan si. Cuticun sianginn sorry Bible a ong ciami lawng te kha mission rian ṭuan te cu kan rak i timhnak khi si. Ka ruat ṭhan ni ni caan zong ka ruat ṭhan. Mah bantuk lungput te hna kha zeitindah a rak chuah hnga? Keimah nih ka ngeihmi lungput a si hnga maw ka ti. Keimah nih ka ngeih khawhmi lungput cu a si lo ti kha ka hngalh. Pathian nih a fapa hi thil te amah rian ah amah ram ah thil pakhat te tal khi santlai si ve seh tiah a ka fial duh timi hi atu tiang hi ka thinlung in a nung zungzal, a nung zungzal. Atu caan tiang zong hi a si. Ule nau hna bantuk hi nan ngei ve tawn lai tiah ka ruah. Pathian rianṭuannak kan timi hi mi vialte kan cung ah hin aa phuang zungzal. Aa phuannak lam balte hi aa dang cio lai. Aa dang cio lai. Zumtu timi cu a rian ṭuantu ding bak kan si. Zumtu timi cu amah Pathian rian a ṭuantu ding kha kan si zoh hmanh u. A lamkaltu a ngan pakhat a me pariat chung zong khin rel hmanh u law kha thlarau nan khah tikah cun thlarau nan khah tikah cun vawleicung khuazakip ah hin ka tehte nan si lai. Jerusalem in Judea ram in Samaria ram in vawleicung khuazakip tiang ka tehte nan si lai tiah a fale hna a kan chim e. Nangmah le keimah zong he kan luat lo. Pathian rian ah hin tehte kan si zungzal ding kha si. Kan umnak hmun ah tehte kan si ding si. Kan rianṭuannak hmun zong tehte kan si ding si. Kan innchungkhar khar tiang zongah tehte kan si ding si. Zum lo tu hna sin zongah tehte kan si ding si. Zumtu cia hna sin zongah tehte kan si ding Bawipa nih a kan fialmi si. A sunglawi tuk u le nau hna. A sunglawi tuk. Tuan caan ah cu rian cu Khrihfabu nih nan ṭuannak zong kha tampi a um e. Keimah zong nih ka vun in hngalhpiakmi hna khi tampi um. Atu hi ka hin home mission nan ti. Home mission zeitluk in dah san a tlaih? San a tlai tuk, a ṭhahnem tuk, a ṭhathnemnak hi kanmah nih kan teh. Kanmah CCC te hna nih kan teh, kanmah chung te hna nih kan teh. Nan ṭhatnak hi tampi kan co. Nanmah nih cun a kan ṭuanmi hi a si deuh lo tiah nan ruahmi caan, nan ruah caan mei ka um sual men ko lai. A tampi Indianapolis chung i ummi minung tampi nih hin an co an tin cang. Cu lawng si lo hika Indiana lawng hlah state dangdang i ummi lamhlat pipi ummi hna zong nih tampi an tin an co cang he. Mission rian nan ṭuanmi, home mission nan ṭuanmi siseh, ZBC nih an mission field nan ṭuanmi siseh, cun Quincy rian nan ṭuanmi siseh, Salenci rian nan ṭuanmi siseh, kha vialte kha Pathian nih thluachuah pekmi lawngte si. Nan rianṭuannak hi a lak a si hrimhrim lo ti tuan caan zong a thar in vun theih ṭhan kha a herhmi si. Tua ka vun hal kan vun hal pah i chungkhar pakhat chungkhar pakhat nih mission caah 300 ti si ma cu mission ca 300 cun home mission caah 100 thawh lo ngah lo bak in an i tukmi hi nan re a thei men ko lai. Thawh khi a har tuk men ko lai. Kha vialte bill le khi kan herhmi tangka liangluang lak ah vun pek ding hi a har tuk ko lai nain nan pekmi hi Pathian nih innka an kingh hna ruangah le Pathian nih nan thinlung ah bia a chim ruangah le rian an fialnak hna lam te a si ruang khan u le nau hna nan tha chia hlah nan tha chia hlah. Hi pei nan vancung khua nan chuak hong u a timi si ko cu. Kanmah ca i kan hmanmi papaoh vawlei kan hmanmi cu muh ṭhan ding pakhat me um ti lo. Motor car ṭha kan i cawkmi vialte hmuh ṭhan ding um ti lo. Kan hman kan hman i amalis an tli an tli an tli a donghnak ah a ṭhing i a vai ṭaih maw si lo le hlonh a cu maw pakhat hmanh i khonmi um lo. Kan ei kan dimi vialte i khon ding um lo. Na khonmi cu vancung na khonmi cu Pathian rian ca na pekmi si. Mission rian ca na pekmi si. Tuan caan thar in hngalh ṭhan ding hi a biapi taktak. Keimah zong cu mati te cun ka si i kaa tim i kaa timh ahhin thil pakhat a poi ngaimi cu ka kumkhua te nih khan nupi ngeih kha vun za pah vun za ngai cang a vun za ngai cang mi khi si. Ka no lio te hin ka tlanval hlan hin kum 20 le kum 5 bak ah nupi ka ṭhi lai ti hi kaa tuak. Kaa seh chih cu bia seh chih mi ka rak ngei. Lai laifa seh seh chih mi ngeih zong cu phundang ngai khi si. Peu ngai mi khi kan rak lo i mu a si theng lo peu tuk cu. Asina khan Bible siang ka kai le vai te na kha a sau e Mizoram hoi na khin ka rak lo pa e kuli hoi na khi ka lek hei ti bantuk khi ka caan khi ka ti khan ka rak soksam mi kha um pa e. Mah tikah cun kum 20 le kum 8 kha kung phan i a ka rak i timh mi hi a si lo. Ka rak i timh mi cu kum 20 le kum 5 si tung atu cu kum 20 le kum 8 ka cang kum 30 ka phak ahhin cun mi nih an ka ni sawh tuk cang lai ti ka phang fawn cang cu. Mah cu nupi ṭhit te zong cu ka vun duh e mah khan darling te kha ka ngei. Oh darling ngeih hau cu. A cheukhat nih siar hi nan nu khi Na nu le na pa nih ma an in hal piak. An ka ti ka thin bak hung. A sullam lo mi mah bantuk cu keimah tein a helh kho lo te khan nan ka ruah ve hnga ka ti. Vom nih a ka seh zong khi si lo. Eh, Pathian nih mah le tawk zawn te khi kan ser cio ko mu tha tein a kan ser cio ko kan tling ngai ko e. Mah ca khan mah te nupi cu i hel ding ti kha kei cu kaa tuak mi khi si e. Ahcun ah ngaknu te cu ka ngei e. Mission field kal cu le ka duh. Kal cu le kaa tim bak cang kaa seh chih cang i mah khan ah zei si men ah Nupi ngeih tak a le a si deuh lo ngeih lo ah le a si kho lo ka ti. Ngeih ah le a si kho lo. A si kho lo mi karlak bak in ka bo ah bak ka fak pi bak ka tenh ko. A caan biakhiahnak ka tuahmi cu ka darling he biakhiahnak kan tuahmi pakhat cu da si ti ahcun oh mission field ah khan keimah ka kal i mah hlan ah khan mi nih an rak helh sual ti ka phang ngai hoi cu ka thin Mah khan i hal tak i biahrennak kha ṭha tein tuah tu tuah i min te thut zong thut ko. Mah bak khan ṭha te bak in kawm chungah khumh tak i mah khan kei kha kal i tlun cang ka khan puai tuah kha mah bak kha ka duh. Mah kha khan amah cu ka chimh i amah cu um ve ko he. Amah zong kha naa tla vi cu naa tla vi oh Pathian rian pe su ti si mah cu ngakchia ngai e a thei kho thek lo zei hua ke asina khan keimah kha rak uar ngai ve mah ruang khan e hei te ko e mah cu kan i ruah ning cun hal kan i thawh Ka pale zong ka chimh hna ma tining te bak cun ka duh i ma tining te cun nupi ka hal piak ko tiah ka ti. An kan kal hna i nupi hal cu kan kal hna i ani a pa kha Malaysia khan rak um. A pa kha Malaysia um kar a si ruang ah khan keimah cu khi ka ral tha deuh rua i a vai ah a nu kha cu tlawmpal te ka hi i ti kho kho deuh kan ti le cu ti khan a tlamtling khunmi khi rak si. A pa um silo ka ṭih ngaingai. An simpi men le lo. Mah cu kan i hal ahcun tlam kha vun tling thluahmah cang kan hna tla ti kha si a zei si men ah mah le mah te bantuk zong kan si kan bai si ko seh kan hna tla ko ti kha vun si. Mah balte cu atu ah puai tuah sri lo in khi mission field i ka tlun hnu ah puai tuah siseh ti kha kan duh ee ka ti. Apu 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 maw apa i apa hi um cu tar tuk cu si lo mah ahcun ha zeitin kan duh ee oh atu hi hnatlaknak te kha tuah e ma cun kei kha rammui ah khan va kal e mah hnu cun rak tlun ni kum khat hnu ma kum hnih hnu ma rak tlun i mah cun puai tuah kan duh va ṭi nu va ṭi nu na tlun tikah ra ṭhan te u a kan lu kha ka tia bak ka sang a mah ti cun a si kho ti lo a kan i ceih ṭhan i ah zei si man ah si ko seh puai tu tuah ko si te khan kan ti puai cu kan tuah Puai kan tuah i mission field kal cu phan ding sang. Ni hra lawng bak hi a duh. Zeitin in dah caan ka hman lai ti hi ka lungre a thei. Kan nu he ni hra chung te umti amah le keimah lawng zong kha honeymoon kal i umti le vahti zong kha ka duh. Asinain biakinn lei ah khan kal lai ahcun rian kha a tam tuk cang. A herhmi kha tam tuk cang. Ti awk ṭha ti lo. 1900 le 90 le kum ruk te 1990 kum ruk July thla ni 28 si te ka ruah. July thla ni 28 furpi thuling cing lai tlang khut dom khu it lio bak khi si. Mah i zarh pani voi khat ah khan pumpeknak biakamnak bakha nan tuah lai in kan ti ko Khrihfabu nih biakhiahnak ṭha te an tuah. Kan sia te kan pale pawl cu an thiam tuk cu an thiam tuk. Hi ka ruah ning ahcun ka te khan kan dirter lai khi thlang kan campiak lai te khan ka ruah ko. A si ti lo. Pulpit cungah an kan kaiter biakamnak bak khan kan tuahter. Thih zongah kan nun zongah Pathian caah ka kal lai. Mah ni cu khuaruahhar simi he khi biakinn chung zong khi chum in mei zam dih lung biakinn khi nan hei hngalh dih ko lai. Lung biakinn khi chum in mei zam dih khuadawm pi a pit dih khua mene a lang tuk lo tluk bak kan si khuari he zei he Voi dang ah mah bantuk zong cu um bal lomi bantuk bak khi si. Mah cun biakamnak cu kan tuah. Pulpit cungah cun kan khuh an kan bil ter i thla cun kan cam piak i kan lu cung kut chuan kan thla kan cam piak i Khrihfabu hi kan dihlak in kan chuak tiok kan biak an tum lo bak khan kan chuak i an ṭap dih ko. Eh, ka thi ko lai ta ka ti. Oh, thi ah thi ding, nun ah nun ding. Maw, mah bantuk bak khin kan rak i pe cu atu bantuk te hna si ve lo cu hlan lio ahcun lam zong a rak um huaha um lo telephone zong um lo computer zong um lo internet zong um lo zei um lo eh kan nu te kal tak lai si ko zeitindah a si lai ti keimah zong cu thi le herh le ka thi ko lai ti ka dok ko rian tuan cu kan rak i thawh ve ko cu mu thi ding deuh khi ka rak i thawh ko ma kha ka ngaihchiat dan tana ka ruah te khin thi ko lai ti phun deuh khin rak i thawh ko kan nu hi ka hmu ti lai ma hmu ti lo ti zong khi vai ah hmu ti lo deuh ding phun deuh khin ka rak i ruah a caan caan cun ngaihchih zong ka ngaichih pah ma kha mei hi ka ti sual hnga ma ka ti asinain ma kha cu minung ruahnak sawh ka si tukforhnak bia ni hra te kan um hnu cun kan kal mission field cu kan kal e atu cun ving ving te hi ka lei phak zolh mi khi mah lio ahcun ni sarih bak kan rau mission field phak ahcun a mak tak a sau ning hi a rauh ning Hakha khin motor kan i cit tinam tiang tinam in kan i cit i tinam le lam tuk khi a phan kho ti lo lam tuk khin kan riak hoi lam tuk khan motor ka dang in kan kal than i bungzung kan riak bungzung in khi khin pakhuk khua ti khin pakhuk khua in makuai ah ti cu kan riak pah lengmang i donghnak bik ah mission field cu kan phan Laimi zong hin rak um sasai lo tluk khi si ka lei cu. Makui Makui miu pi khi nan hngal a hngal mi nan um lai. Makui le Mimbu khi AOT tiva pi nih khan a dan hna i khatale ral khi Mimbu hi tale ral hi Makui cu si. Hlei um lo cu mah cun hlei um lo e. Ah khi a cunglei pi khan khi motorka pawl kha zat nih khan a kalpi caan caan te khan motorka zong cu rak tampi lo mimbu khi motorka zong tlawm te lawng kha rak um e tu le tu kal zong kha si lo vokkuang lawng khan minung cu khat khan an i thiar e mah lio cu ti cu a ngan tuk hringhran i zingka te cun vei vei cu kan va phan ti tlang cu kan va phan i mah cun mi vialte kha vun hngak cio dih dai te khan kan um dih ko ho men khi holh zong khi kawl pawl zong kan holh len lo ti cu a ngan tuk hring eo ti khi a tikor bak khi a khat ko zoh a khin ṭih a nung kai un kan ti kanmah le kan ṭan sining cun kan nih kho hlan bik hle bak a khan kan kai minung pakul he hle pakhat nih cun a kan phor e kan tla sual tiah khan alet sual ti ka phang khi ka lung khin a phang pah ziar cu ka angki kha banian ti lawng khi ka hruk banian ti ka hruk cun hni khe lungci te khe mah kha pan te khi ka hruk a ruang cu i let sual sala ka cal chang kho deuh lai ka phoih dih lai maw ka phoih lai keimah te khan ka cal chang lai an ka khamh khawh te lai ti phun deuh khe ka ralrin bia kha si cu Ma ti ning te cu kan ṭhu kan kal chuk zau nawn khan an vun zuanpi an vun zuanpi mimbu titlang cu kan va phan i kan phan i kan vun ṭum bak hin a chung i vok kuang lawng kanmah a cuang ṭimi he khatalei i mimbu lei i minung a rak ummi he an au dih ko vung te cu an pei nih beng an au dih ko Mah cucu mah hlan ah kaa khat nih an chim lo cu. Zei dah si ma cu bale bale kan vun ti hna i nizan ah khan lawng aa let i minung an thi. Minung pakul chung hnarcheu uak an thi ee. Mah min cu nizan nak ni ni ti ngan deuh an ti. Mah ca cun Kawl khi cu bantuk hi chim phung si lo. An chim duh lo khe zei kan ti lai. A yu khen ngei e. Kha bantuk te na ka chim khi si lo. Aw Pathian na ṭhat ning hi ka ti. A hnupi tiang khe Sia Cung Hu Mang kan timi kan hawipa nih cun Sia Hre AOT ka lio le na rak ti lio kha a ka tei dak peng cu a ka nih sawh cu ka dua tlau silo ka lio lei lo ah ka lio lei lo ah zit dang tuah awk um lo cu ka dua ka ti thiam zong ka thiam lo lio cu hau cang cu mu mah kha ka dirhmun te kan rak si mah ti khan mission field te cu kan rak kal i atu kan Simon pa nih cun a vun theih ngai i padan padan khi a hlan lio ahcun padan kha kan center zong rak, rak si kho rih lo. 96 ahcun ka khan nan rak phiat cang ma nan kal tawn cang ma si te e padan khan an rak kan hngah e vei nih khi siangiang queen kan timi nih rian rak fialmi hna kha mah nih khan pakhat nih rak kan hngah e ka khan a kan kai pi bungbo tlang tiah timi bungbo khua khan a kan phak pi Minmei cu dawm dih pit dih. Kan hmuh bal lomi minung, kan ton bal lomi minung, kan theih bal lomi holh kha si zeitindah kan um lai, zeitindah khua kan sak lai, zeitindah rian kan ṭuan lai zong pakhat men kan hngalh khawhmi kha um lo. Mah kha khan an rak tuak cia ve dihmi kha um i kha siasang hre nang cu Mathung khua si lai. Mathung khua cu ka hin nikhat lamkal si an ti. Sia cung hu mang nang cu Maci kung ah si lai. Maci kung cu a kiar an kiar i padan lei khan a vung si. Sia Ngun Ceu Thang nang cu Lin Ṭe khua si lai. Sia Mah Sai Zi nang cu Sun Ṭe khua si lai tiah an ti. Kal bak hi kan rak zenh tuk ve. Zeitindah kan tuah lai, zeitindah kan mah lawng cu kan um lai. Ti kha kan ti sinain khan kal lo awk ṭha lo. Ni thum te kha ka khan bungbo khan kan caam e. Kha ti khan kanmah le kan ciahnak khua cio cun kan rak kal. Keimah ka kalnak khua hi Lai phung bak i an umnak si. Rai an thawi. Te zu an dap, rai an thawi, khuachia an bia. Khati bak i a nungmi khua bak khi si. Anih cu lampi zong khi si ti lo e, lampi khin hlapi va kal tupi hmawng tangpi ah khin khuahlunpi khuarop bantuk pi khi a um i cu khua cun si. Zei nemam Hakha khi cu ka phan kho ti lai ti ka ruat ti lo. Kan nute ka hmu ti lai ti kha a ruah bak ka ruat kho ti lo. Makan ma ka thi ko lai ti bak in ka ruah ve ko. Asinain thla ka cam. An khua ka phak hlan bak khin thla ka cam. Bawipa, zeisimen ah ka um ka hau e, ka han nangmah nih ka hruai ko. Nangmah nih ka umpi ko, Bawipa nangmah lo cun zeihmanh ka tuah khawh ding pakhat hmanh a um lo ti kha ka te khan ka phak hlan ka mitthli tla te khan ka khua khan hauka khan thla ka rak cam ta e. Cuticun an khua cun ka rak phanh vemi kha si. E Pathian nih lam a kan hruai i khati te khan rian cu kan rak thawk i ni ni tiang hi a karlak kha cu ka chim duh ti lai lo cu bai ah hnu zongah chim awk kha ka vun i chiah bang ve lai maw. Thangzan hi cu kan mission rianṭuannak chung te ah thil pakhat te ka tonmi minung ruak an khanghnak kong, minung san cannak kong khi mah khi hmuh lo le hmuh lo khi ka va hmuh cu. Zeicadah Lai tiah kan ti hna a shu chin hi Laimi kan si tiah kan tuanbia hmenh khi Tuluk ram in kan ra i cucu Hukawng Cheih Wain in cu hnu ah cun khi Kale Kabo Valley hrawng ah khan kan rak um ṭi mah hnu cu ka khin kan i ṭhen i a shu chin pawl kha AOT an hrawng i thlanglei an zuang kan nih Chin pawl kha tlang cung kan kai timi kan tuanbia khi zeicadah matin a um hnga ti ka ruat. Zeicahtiah kan ruak vui ning hi aa lo lo taktak dangpi so mei tak hnga maw ti bak ka ruat. Ka hlat ka dangdang khua pawl dah matin man i vui ta shu chin paoh cu hitin kan i vui ko ti si. Oh, tuk bak khi a sum, ṭih bak khi nung. Voikhat cu ka hawipa he khan chun ah khan umhar pheng ni cu tam tuk e ni ni tampi cun tuah awk cawk zong cu va si dih lo e rian kan rian zong cu zei kan ti lai lo a kalmi kan hei kalpi hna lo te thawngṭha kan chimh hna kha ti khan len awk ummi kha kan hei len kan hei kai ka hei len ka hei kai tawn hna i komhnak kha ka hei tuah mah lo kha cu tiva te hna khan kan kal Mah kha tiva cu kan kal le cu Mint timi pa te he tlangval te kan kal kan kal i anih kha nga cu siau pah duh mai kei kha tiva tlang kam deuh in khin thing toi tuk mawng papi khi cu tumawng kung tang tumawng tang lawng te khan si tiva cu ka vun pial deuh i a khun kal cu tlak um pawl kha tlak um rua sang nawn pipi khi si chan chan in si lai mah cu an i tung liang luang ko an i tung liang luang i maka ram cun vei khi thing khin thing cu sang nawn pi an si pe hra hrawng pe riat hrawng si lai mah kha an i bunh cio dih mah thing cu mah thing ahcun cakei zuk te hna maw rul zuk te hna ti bantuk an vui te hna kha zuk kha an suai an suaimi hna kha an i bunh cio dih mah kha ka zoh ka khuaruahar tuk zeidah si hnga mi ti ka zoh tumawng tangpi cu si mui diam duam pin Vun zoh khan zei dah si hnga tiah. Mah kha um kha a cung ah khan pakan khi kheng khi mah khi khin a thal khin an chinh i lung khan nenh. Zeidah a si hnga tiah lung cu ka vun lak i pakan cu ka vun on cu milruh bak nih ti bak khin a ka zoh a ka zoh ko. Wow ka ti ka lau tuk i a chim zong ka chim bal lo. Cawbin ka ti ka hmu bal ka theih zong ka thei bal ho man an chimmi zong ka thei bal. Zeidah a si ka ti. Cu mi nih saya saya bale bale na ka ti. Ra tuah ra tuah hi. A rak ra i a sia da tinjai le tinjai kan thlan mual pe si cu ti cu. Ani ani ca cun zeihmanh khi rak si lo e. Kei ka thu san. Ma ti cun mi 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 ruak he ma ti khan vui si cu. Mah hlan khan zeitindah an rak tuah timi khi a um rih. Mah zong cu ka tonmi khi camera ka rak ngei lo mah lio ah. Video camera zong ka ngei lo, hmanthlaknak camera zong ka ngei lo. Zeihmanh record te hi ka rak chia kho lo. Atu cun selaw record tampi um cang hnga. Mah cu ka rak hmuh. Ah, zan zong kaa hngelh kho lo. Ka mitthlam in mah pi cu a lu cung bik khan an chiah i thal pi cu an chiah i mah bak nih cun a ka nih ko cu. Cu mi nih cun a va chinh ṭhan i lung cu nenh i kan tlung cu. Tinak hi a um. Tonmi thil tampi a si. Se Pathian rian timi hi mah bantuk minung te hna sinah khan ṭuan a rak si. A ṭhangcho ve lomi, Pathian dawtnak zong zeidah a si ti a hngal ve lomi, vawleicung ṭhanchonak zong zeidah a si ti a hngal lomi, philosophy ruahnak zong in a niam tukmi hna kha mah kha an nun thlen mu, an nun thlen. An ruahnak vialte thlen. Cu hnu cu a nungmi Pathian kong an cohlan khawh i cu a nungmi Pathian Jesuh Khrih khamhnak velngeihnak an co tiang kha chimh kha mission rianṭuannak kan timi cu si. Atu chan ah mission rian tiah kan timi hi phun tampi khi a um i tu Indianapolis zong hin kan theih pah lengmang men lai tiah ka ruah i mission field ah khi vei ah zei kan ti lai ramdang ah va kal te ramdang ah va kal i a tlawmpal va caam i va tlun ti bantuk mission zong khi an chim tawn khi an theih lai. Kan Bible nih zeitindah mission rian a chim tiah kan ti si ahcun Khuazakip ah va kal u, kal kal bak kha kan fial. Va kal u ti. Cu hnu ah cun miphun vialte kha a ka zultu va siter hna u. Kal i mah hrimhrim kha kal asilole thlah thlahmi ngeih. Va kal i thawngṭha bia kha va chimh. Jesuh Khrih an cohlan khawh nakhnga ding caah an zumh khawh nakhnga ding caah va chimh. Cu an zumh khawh nakhnga ding caah cun an ruahnak te hna te an ruahnak a hmaan lomi vialte Mirang holh cu an thought form te an philosophy an world view vawlei an hmuh ning kha an ruahmi vialte kha kha vialte kha aa thlen dih i cu hnu ah cun a nungmi Pathian um zungzal in a kan dawtu Pathian um timi kha hngalhter i cu hnu ah cun an cohlan hnu ah khan tipilnak pek. Tipilnak pek i mah nu a dong rih lo cu hnu ah cun te ka kan cawnpiakmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Go teach make disciple baptism Cu hnu ah cun church planting. Cu hnu ah cun mission rian an ṭuan khawh ve nak hnga ding caah a nungmi, a ṭhawngmi le bochan awk tlak an si khawh ve nak hnga ding caah anmah kha sersiam. Kha vialte a tel dihmi kan sinah a rami kan missionary pawl ti Kawlram missionary Adoniram Judson te hna nih kum tampi Kawlram chungah an kan um hnawh. Kum tampi rian an ṭuan. 30 le kum riat si lo ma cu Kawlram chung rian an ṭuan khi. A sau taktak e. Carson le Laura an nunnak an pek hnuah saupi Kawlram chungah anmah thawk in missionary dang vialte Johnson te tiang 1966 tiang Kawlram ah rian rak ṭuan kha. Va kal i va chim i va dihmi kirtakmi mission rian phun si lo. I hnek ṭial mal hau. Mah cu kan mission rianṭuannak te zong cu Keimah santlai lo pa te hna ka va kal ve hmasa nak zawn te ah khan atu tiang HBC nih khin rian an ṭuan i atu tiang ah hin association pi khi um ve cang cu. Association pi khi dir ve cang. Association pi ti ko si maw? A ngan pi cu va si lai lo na mah le tawk tein member tampi an si ve cang. Khrihfabu tete kha an ṭhang ve anmah tin lakhau hi nak an i pe kho ve cang. Anmah lila nih mission rian khi a dang ah khan an ṭuan ṭhan lila cang. Ka ruat lengmang i aw ka ti. Chimtlak lo cu ka va si tuk ko ve nain a pakhatnak te ah a rak kal ve mi ka simi te khi Pathian ka lawm ko ka ti. Ni caan tiang. Hmatri ah pakhat te ka ngei cu. Oh, kha. Zei si man ah kan ti zumtu tete nih khan biakinn kan sak pi ko lo tiah khan an kan ti. Biakinn sak cu kan i tim i keimah umnak khua in biakinn pakhat mi inn khi kan cawk ko cu. Mi inn khi kan cawk i kei lahkhah lahkhah lawng khi kan nu hi lahkhah ka pe lo cu mah lio ka lahkhah khi ka pe lo. Keimah nih kaa phorh dih. Ap tom khan an ka phorhter i Mah kha khan mah ti cun ka phorh amah HBC zong nih cun lansei te hna kha an kan rin chih. Ti kha si kan lahkhah vialte kha kan fonh i mah khan inn kan cawk mi inn kan cawk i mah kha khan biakinn kan sak cu. Biakinn kan sak i biakinn pahnih keimah umnak ka pakhat le Ngun Ceu Ngun Ceu Thang umnak ka pakhat kan sak i biakinn pahnih khi oh mah tu khuate te biakinn cu zei pipa ka va si lo cu mu pe zei kan ti lai hi te a vei a vang kha pe 18 pe 18 a si i a tung khi cu pe 20 le pe 4 hrawng si. A varanda he kan cun pe 30 hrawng si i mah kha si. Voikhat cu biakinn kan saknak ahcun zing zinglei biakinn kha kan sai kan hrawng hrang kan phan cang. A cung ah khan kan kai i thing kha kawipa nih cun cawi talei khan rak cawi kan kan cawi i kan kaipi kan kaipi khi liang khi cu liang khi a kan kan ti maw liang kan ti maw pe 18 te zung zung li zung hnih pe 18 se a rit ngai. Mah cu kan kaipi khatalei kaipi khatalei ka kaipi ka kaipi kan bak mi ah khan a tung kan bak mi ah khan kan vun ben i anih ta lei kha a lut kho deuh lo i a tiat deuh i mah kha king cu te ne a vun king i ani ralring lo deuh khin ma si ka ka thei lo a vun king i puluk te khan a pelh i a tlai te bak khin a tlai. A laifang pi khan a laifang zawn khan thing pakhat zei kan rak khan mi ti kan rak khenh chih mi pakhat um ko. Ma bak ahcun aa vuai i ka bak khin a ka tuk i keimah zawn i khan keimah lei nih a ka ṭhuat i ka bak khin hika ka or khi mei ka or bo mi he a hneuh ka he a hneuh i ka bak khan a ka ṭhuat i a te te laifang ti bak khan seh ka ha a cunglei le tanglei khi aa rial i ka ha pahnih bak he a cip dih. Tanglei ha he a cunglei ha khi tikhin tlawmpal kak. Pathian nih a ka kilven ruang khin ka rak thi lo a si. A pakhatnak ah ka lei kha ka holh lio si selaw a tlau colh lai. A um ti lo. Cu hnu ah cun a pahnihnak ah ka deuh hin selaw kiak colh le ka bak hin mei he ka kharu he kiak kiak lai. A te te i ka bak hin a si ruang khan a rak khan. Mah cucun arfi le thlapa hi zingka suimilam 8 hrawng ahcun an tam ni hi arfi le thlapa hi khe ceu dih. Ka cun ka bat ko. Ka na cun ka bat ko. Rak tla ning law a tang ah hin hmun zong cu kan chun huaha lo cu rua pawl khi umnak cu ko rua khi tin kan sam na i rua zum zum bak a tang cu khat ko. Ka bak khan vai thil ding kha si. Mah bak cu Pathian nih a ka kilven i a cung bak cun tin ka thlai i an rak lak cu. Rak lak cu mah zing cu arte kha kan chum i sa zong cu kan haw ngai sa zong kan ei kho hua lo cu um, um lo cu ar kha kan chum i ei kan i ngaih tuk thaithawh ei a zut a zat lai te bak khi si mah mah bak cu ka cang i bak cu ka ṭhuat i tlawmpal chung bak khan ka kha bak ka le ka bak aa sih phing dih ka cu pakhat cu choi lolo pakhat kha a hram khan kiak i a tlong lo ti cun um i zeihmanh ei kho ti hlah ka lungrawh tuk ning hi ai za khua cu hla maka khan Maka cu Linte khua si, Linte khua in Sia Cung Hum ang umnak Maji kung tiang kha ke in kal si. Ke in khan a ti awk ṭha lo kan ti amah cu hawipa cu thaithaw kha ei tai kai ei lo bak tin kan kal i zanlei ah mui lai ah Maji kung khua cu kan phan. Pawṭam lengmang zeihmanh ei awk kha ka ṭha ti lo. Maji kung khua cun sampiuh te kha an ka chuan piak i a hang taktak te kha mah te cu an ka tuh i kha te khan ka hi din i thaizing kha Tholaci in khan kan kal i Mimbu ah Mimbu in khan Makuai ah khan kan lan i Makuai ah khan Sekhan ah khan kan kal. Mah hlan vialte Sekhan pakhat men khi a um lo. Mah cun Makuai cu kan phan. Makuai ah cun Sekhan cu an ka phawi piak i khati te khan ka chiah. Tadinca ka zoh cu tadinca ka vun zoh i ah, Laimi pawl kha an lamnak kha aa piah ti rukkhat lak nak i ti zei chin maw mah ka vun zoh cu kan nu ka hmuh ko ai. Eh mei kan nu lo tung ka a Rangoon si ko zia kan nu lo tung ka ti ka zoh cu si ko zeidah ti hnga mei ka thin mai Makuai khan cun telephone te khe um cang telephone te kha um e langhlat chawtnak kha Rangoon ah khan Ngun Ceu Thang kha biakinn saknak thilri pawl te hna kha cawk ah khan Rangoon ah kal cun a hlu khan pa biakinn saknak a hlu khan pa ah khan ke zarh hnih hrawng rau khan a kal i Rangoon um lio bak cu si Ngun Ceu Thang cu ka chawnh i ka dua kan nu kha Rangoon um kha rak kawl tuah rak kawl tuah ani chuak ta amu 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 lo kawl ko ruan nan mah tluk i ka thi lai ma ka nung lai cu kan nu cu duh paoh nak vak cang. Thlacam awk zong kha rak hngal ve rua lo ma kha kha zei zeidah cang ti zong cu a rak hngal ve lo e ka kong zong cu an rak thei kho ti lo cu e khua caan te khan cakuat te kha kan ṭial mi khi an hei hmuh ti kha si. Mah ceu ceu cu si atu tiang hi mah cu cu ahmat te te cu ka ngei nai te te kha ka ser khawh mah hlan paoh kha khi lai sar khan maw ka ser e atu cu implant timi kha mah ka ser nai te a khan ka lim ve. Bawipa thawng a si i original bantukin a ṭhami Pathian nih ha ka pek cang e ka thih tiang kha kha a ṭha ding khi si cang. Cucu Pathian nih hin mission rianṭuannak caah hin keimah zong kha mati khan hmatṭiah zong ngei ve seh ti khi a ka ruah tiang hin ka ruat i kanmah CC Khrihfabu zong hi maka cun anmah HBC bochan khin rian cu kan ṭuan ve. Atu hin khua thum khua thum kan lak i atu Padan pawng te kha Padan in khin Macikung lei kalnak khi an lei kalnak kha maka lam kalnak i khua pathum kha aa neihmi tete kha kan lak i atu hi khua pin deuh pakhat kha lak ṭhan ding kan timh. Missionary pali kan ngeih hna. Mah hnu cu dang zong kha ngeih kan timh hna. Pathian nih hin Khrihfabu rian a kan fialmi hi zeidang ngan biapi hi an si lem lo. Development ṭha ṭha va ngeih zong khi a taktak cu a si lem lo. Kan herh i kan hei tuah khi si ko. Ṭha te kan ruah setset ahcun thawngṭha bia chim u, kal u, zumtu va ser hna u, ka zultu va ser hna u, va cawnpiak hna u, mission rian ṭuan u ti kha Bawipa nih a kan fialmi si tuan caan ah u le nau hna donghnak bik ah chim ka duhmi cu Christmas lio ah khan thinlung ah chuakmi pakhat hi a si ko lai ti zong khin ka ruat i mah ahcun hrilhfiah pakhat cauk ah ka hmuhmi ka uar tuk ka lung a ka suk tukmi le a ka ton tukmi thil pakhat cu vanmi hlasaknak le vanmi nih Bethlehem khua i an rak i langhnak zawn te kha a si. Aw, Pathian velngeihnak hi kanmah hrimhrim nih pei hi kalpi a haumi le nunpi a haumi le ṭuan a haumi a si ti kha mah nih cu a ka hngalhter. Van ralkap rel cawk lo te vancung ah kan Bawipa Jesuh Khrih an run thlah i vawlei ah an run thlah i naute Jesuh an zoh a ti. Cucaah nih cun zeitindah Pathian Fapa hi holh a thiam lomi naute hin a can hnga an ti ti. The word a simi bia a simi Pathian Fapa cu zeitindah holh a thiam lomi naute hin aa can khawh ti an zoh hin vanmi an khuaruahhar tuk ee. Van ni run rel cawk lo nih an run thlah vawlei ah Bethlehem khua caw einak kuangah. An hrinmi cu hrin a simi naute in zoh ahhin vanmi hi an mitthli donh cawk lo in a tla i zeitindah a thiang a thiang a thiang tiah vanmi thong tampi rel cawk lo nih chunzan in kan thangṭhatmi cu zeitindah a sermi vawlei ah zeitindah a sermi hna minung in aa can hnga tiah an ti. Vanmi in an thei kho lo te, an fiang kho lo te. Hla an i thawh i an hla thawhmi tu ahcun a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat siseh law a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak um ko seh tiah an sa. Cu nakin a thuk deuhmi pakhat cu vanmi nih hin an hngalh khawh lomi cu Pathian vel ngeihnak kha a si. Cucaah vanmi nih voikhat te cu thawngṭha cu vawlei ah an run phorh nain zeitik hmanh ah vanmi nih thawngṭha bia an chim ṭhan ti lo. Zei ruangah ti cun velngeihnak kha an tep lo ee. Velngeihnak kha an ta a si kho ve lo. Pathian vel kan timi Fapa Jesuh Khrih kha an ta a si khawh ve lo ruangah an lung kha a pem lo i annih caah cun vancung kir lawng kha a tang. A tangmi rian cu velngeihnak a comi hna, Pathian vel a co a tingmi hna, khamh a simi hna, vawlei mi a fale hna nih kan kalpi ding rian kha a si cang. Cucu mission rian kan timi cu si. Cucaah kan ṭuanmi hi a sunglawi tuk. Kan ṭuanmi hi a ṭha tuk. Pathian nih thluachuahnak a pekmi a si. A donghnak te khan a ti kha. Caan dongh tiangin kan umpi hna lai. Mission rian nan ṭuannak ah kan umpi hna lai. Kan umpi hna lai. A sunglawi tuk, sunglawi tuk le nau hna. Pathian umpinak rian a si hi. Pathian umpi lonak rian te hna khi kan rak ṭuan sual tawn men lai cu. Si lo mei? Fellowship va tuah u tiah a kan fial ṭung lo. Si lo ma? Company der u a kan fial ṭung lo. Ral do ti men a kan fial ṭung lo ka dual le na. Hei ti ko ahcun mission rian ṭuan u ti pe kan ti ko cu. A dongh tiang kan umpi hna lai ti. Velngeihnak rian si, velngeihnak kalpi rian si. Vanmi nih an chim kho lo, an phuang kho lo. Sermi thil dang vialte zong nih an chim in an phuang kho lo. Kalpinak nawl an ngei lo, chimnak nawl zong ngei lo. Zeicahtiah an teh lo hun cu. Anmah nih cu an teh lo hun cu. Nangmah le keimah cu kan teh hin cu, kan caan pe si cu, kan tan pe si cu. Cucu rian cu kan ṭuanmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Sile kan donghnak si cang i kan dihlak kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan donghter lai. Chua a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan Mission Awareness pumhzan ah Bawipa tlang thiang ah hung chuak in Bawipa thangṭhat i hmun khat te ah thawngṭha a hrawmi a hmai ah thla cammi fale kan dihlak cungah le ZBC Khrihfabu pi cungah hin Pa Pathian dawtnak lianngan, Fapa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfah ṭhatnak sunglawi le Thiang Thlarau he i hawikomhnak umpinak thluachuahnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.